Hahaha, awas lu Well, gue tangkep lu. Hahaha. Coba aja tangkep kalau bisa. Hahaha. Well, kita pulang aja yuk. Hujan deras banget nih. Ah, mending kita main hujan-hujanan aja, Wul. Jarang-jarang kita bisa gini, kan? Ntar dicariin bapak gue nih. Udah, gak apa-apa, santai aja. Waduh, makin deras, Well. Iya nih. Tolong, tolong, tolong. Duh, si Tiwul mana nih? Kok belum pulang-pulang ya? Kebiasaan emang tuh bocah, kalau main pasti jauh-jauh. Awas aja kalau balik, kumarahin dia. Heh, Towel kok belum balik-balik ya jam segini? Halah, paling lagi jajan. Udahlah, biarin aja. Ntar juga balik sendiri kalau uang jajannya habis. Aduh, bapak macam apa sih lu? Kagak tanggung jawab bener sama anak. Udah lu cari sekarang tuh anak. Kalau kagak gua hajar lu, cepetan. Duh Mi, kan di luar lagi hujan tuh. Lihat deh. Halo guys, iklan dulu ya. Jangan lupa subscribe dan nyalain loncengnya ya. Heh, anak lu tuh masih di luar. Dia juga pasti kehujanan. Sana lu cari. Enggak Ahmi, biar pulang sendiri aja dianya. Oke, kalau itu mau lu, mulai malam ini kita pisah aja. Oga gue tinggal sama suami yang gak tanggung jawab. Ya udah, iya Mi, iya. Gue cari nih si Toel. Kalau kagak ikhlas, gak usah aja. Ikhlas kok Mi, ikhlas. Swear deh. Ya udah, sana cari. Kalau gitu, Papi pergi dulu ya. Dah Mami. Heran banget gue, kok bisa-bisanya ya gue nikah sama tuh setan? Kalau itu bukan suami gue, udah gue tendang tuh orang. Aduh. Mana nih ya anak gue satu-satunya? Kalau sampai hilang bahaya nih. Kudu bikin lagi berarti. Aduh, ribet. Aduh, anak setan main kelayapan kemana-mana. Gue cari di mana nih? Aduh. Eh, Co, lihat si botak enggak? Eh, maksud gue, anak gue, si Toel. Lah, aku juga lagi nyari Tiwul, Man. Belum balik-balik dari tadi. Wah, ini pasti mereka berdua lagi main nih, sampai lupa rumah. Ayolah cari, Man. Khawatir nih aku. Ya, gue juga khawatir. Wilah, cari. Coba di sungai, Man. Siapa tahu main di sana. Ayolah, gue juga curiga nih, mereka di sana. Mana lagi hujan gini ya? Aduh. Kuyilah cari di sungai. Tiwul! Tiwul! Well! Toel! Gak ada juga Man di sini. Bentar Jo, hujan deras gini gue punya perasaan gak enak nih. Ya elah, perasaan apa sih Man? Naluri seorang bapak, Bigo. Widih, gaya lu. Tolong, tolong, tolong. Tolong, tolong, tolong. Bener Man, pantesan aja perasaan gue gak enak tadi. Ayo tolongin Man. Yah, tapi gue kan kakak bisa renang. Waduh, sama kayak gue dong. Lah, terus gimana nih? Masa kita biarin aja anak kita hanyut sih? Gue punya ide, Jo. Tolong, tolong, tolong. Siplah, anak kita selamat, Jo. Selamat sih selamat, tapi nggak gini juga lah, dingin nih.